Darasa keruangan mama tata ale koro kuongaro na mama temini ntende sa abana torikia tora abana kianda nto mwana no mwabo ndwe tase nyansiongo ero question ya nyansiongo esa progression ni manyanya sub county Mbororo ne county Nyamira gechitikia na koro kuria sunu Nabelire kanje nanyo nabet tinasa sanegete nasa tansa saneti konga nenga yana sinale kowanda tansa saneti nabana na menire nka korwa na mamu minta kereta to minta sireta kade to watigara na mama nchende lele nche morende akurwa na ninche kere antoni nche to lele ekere mwa minto ikiro ruadire kansa 2013 tolene akairwa akora karwa mario chemotherapy kamenya tenweki akaira na ninte morende te korueli ono karwa tenje kanda manani nye bado mubito wale chieka 24 bamurawa minto eba menye teisiko ochirora mukirie mukako mukirie mioro nteriso ke korwabu gwena tokobera bone na wateira nyomba wasempu achire sese na report di police station ni mbwate chio piararo kyogo kuna mete na ande mete bono tobwati bagali ogo kuna mete iga kende kyo sinkali ogo kuna iga ne nyomba yo ogo soka kuruororo mama tali mwao kwale kwenda buobero de kwa kabobodi mete ya nensi megete na simekire wege mete ya nensi megete na mama wa tare sen ko morenda de ngwatie manani ne ge tare ngosi meke mete ya kwale ko genda buo nyu mwararo arabia manani osimeke mete ya akabwate kana batebi tindi ko go de kwende diori ko genda serikali ngambere mete ya ne kona nenero na simegete ntari kire nero simegete ndende kere nende na ntabwati kende chingu chibo chama gumabwana ninzi megete ne mesie emetani yange kangene nusu ne yende kangene nusu onyo marumo le byo konya omenya tinyomba cha maru chire no moro bwatire birode nyetsete kona nyomba le tigasoke na chine na ero go bwati go be kirume timati nga yamangana ya yigete ya ikire bono ochire na ndo muraba batire eguke ya erete batire ba morusi dio na bakiete ko morusi ya siba morusi bate byo tonke dio ra to kolere serikali tejo ntuto gwansara igoro ntuto libato to gwansara nsa so goto tebe ya bagambiza wase chaba bagaiti mesi ya ne yo sisi bate mesi ya kaisato bagaiti kera kitake kalema enyomba nero konya na akire presa konya na agure mongina ga abegete yarenge akaranjinga bakarushia mabati gore na ramisi elia bakamaya kwanda mongondo bakaire kera kiteme mesi ende na ande megani konya na asimege kida na rusi ni kana ande ya chi ya kinede ya ko ko kwerende etara rusi kuna ro ko tumbu tini kumina kabere na ande bakaiti kera kitango te une chirani kera kitana ande mongondo kene ne mesi ke ko to gora tari nyomba yoka omogambi konya ande nyuite kera kitani mongondo nyomba kero mogambi gwaro waro te ba mo sinyire ga ko chikobate iba mito tige njuto ikaranze bataka tiwo wocho bisi yo mogambi kaba ko gendo ne ryogi yo ko muswa to mogambi ba sikagende police station nkaripoti ekere na ripoti nkairana ngacha kagenda so mo county commission Nyamira o gwego barabu sub county akalikali rube ko chaso mo kwera ndo sono mo siyo sese mo ya CID ali ngagenda na babono na ikudi chibu bono disya no to dikerali rube na chiko ikudi chibu bono na achire ba mtongonya idi rube ngende no na sagiri gata ngende na forest ba ngonye mete ya nene ngende to ko sombu ko rumo gondo chigari chiko sombo che Nairobi ne yende ne chipagwe ko buto bonto te yo kora kwere ne kagenda so mo gambi so mbire na chiete mo isonde tamanye tie na ngo etera agante bino kyota na go tanga mutendo mo gambi tota na ro to kwanza ko runse kali rube immediately akali bodi ngende forest ngende agrigacha bache kibinte ibuna bisale gete esiri nkanyoro forest atayo mande yako irane ya mambi bono agrigacha mbale ngoro bisigo sene feed bache bata bakandu tako chisi ko to tebye serikali bakandu tako chisi bakaira na tekerase akarente keburi akambe bakambe kera bande bakonya go sekaisiko kagenda nanda agaikamwaye bakanda bakarente keburi kende kya kabere bakaira ne bakabeka
Ngayenda ngokura isika ngokura monsi yekere mama si mama ntigete ngainko genda wono ga matukonse twamenye na mama motanya koro kaiga ngagenda mpaka Nyaronde police station kenanda ko report Nyaronde police station ngaba na dilio ko ba ko report balese ba kolika basigari bande bakarusi ko babera timba bwazi tikiene bagantebye no bagakwana ko rwalo no mo hospital yeri suna twarengana muswati mtona akere simerio mnyokere no mwana oyo mbotukere taba setikari bwagende agende cha komoboli ngaingo tukorana asieke irumu mama genda karuga agenda oche Jumatatu basi bali mbaji kulika bali barenge counter munene nka report kwa report bagantebye kana batebi bagantebi ekere twaro gochanga mo twaro cha manani arenge se inura kinande ke twere na tokonya manani ya itei ke tokobori paso gaga tote atebanga ni Teresa alifia kapanda miti leo hii tena miti imekuwa ni yao wanakufukuza ngabate bibono bante biya yagenda to mangana yi atoja ataiche to mokole kwenda to ikaranze ngabate none ke mara ikaranze mondangeri kalina nande gali ekora nje na chete ne cyanga kiri nabwate unabanzo gete badete no bikoro to nabwate tibese nabanzo nade tete bakanganga kiera mama mintonere twabere nero kunya konderera orali ontigire nyomba gaki cyangwa gose sigititiri fo gaki no bono ngona nganji korigyo musata ngende tikonda bono nganji korigyo musata mbara wote wote bikuru magarene nyanto tagati bantu nyomba Tunggu